Iyayi ndiperekeche thokozo kwa anzathu a DPP. Ife a UTM monga soine wa UTM ndikunyadirani kwa basi kukalipa miti makalipa konsekuja ndinali wokhumudwanso kwambiri makamaka anthu akusagwirizana chifukwa kunali konena kuti anthu achotse chilombo cha MCP mdziko la Malawi. Chimene tinachiona ngati kuti sili aliyense sangachichotse pachokha, koma tiona kuti apita munthu ali ngati DPP amenya 50+1 okha, palibenso zovotanso. Ma predictions amene timayankhula aja timalankhula zinthu zonena kuti atha kuchitika izi, zitha kuchitika izi, zitha kuchitika izi, koma zachitika zoti apita munthu alika alilenga dziko. Tingokumbutsana mawu amene ndinalankhula onena kuti anthu agwirizane. Ena adanena kuti ayi pita munthu alika awina, ndikuti atha kuwina, mphamvu ali nazo. Chisankhocho ngati chingayende bwino ndete ntibwere uku kodi nanga chisankhocho ngati sichiyenda bwino zikhala bwanji? Chisankho chija mayi uja wayendetsa bwino ndikukhulupirira kuti sana apange zofuna za MCP. Mayi uja waona kuti abambo awa andiphetsa ine ndiyendetse bwino zinthuzi. Chisankho chayenda bwino wina sanganamenso kuti andiberayi. Ngati wina anene kuti andibera aberana okha. Amene wabera zisankho ndi Chilima pomupha in spiritually. Chilima watenga mavoti wapatsa Amalawi kuti akavote mwanzeru. Iwowa popha Chilima polimbana ndi Peter Mutharika, polimbana ndi DPP, polimbana ndi kulimbana ndi anthu achipani. Yendetsani dziko kulimbana mchilimako muchedwa nazo. Uyuyu Chilimayo ndi amene anakuyikani pa mpando. Uyuyu ali kadaulo oyendetsera dziko, mtenge na MCP mgwiritseni ntchito. Ati ayi timatha ifenso timathanso kuphaso nkupheratu. Chilima kulibe ndi amayembekezera kuti Amalawi angavoterenso. Amalawi ito anakavota mwaunyinji. Kodi MCP ili pa namba chani? Ena kana ndifusafusa ku inbox alili pa namba 3. Ayi Amalawi mmene akuyiramu opita munthu alika anakangoti akhale pansi asaime nawo. MCP machokabe. Amalawi ndi okwiya koyipa Lilongwe. Eno Federeza timagula 17 ndelero azipa 200,000. Sikhala ntchito yophweka kukonza dziko. Tikumva kuwawa pang'ono. Chifukwa chani? Kukonza dziko sikophweka, kuononga sikovuta yayi. Koma kukonza dziko si ntchito ya masewera. Kanthawi koyamba timuukiraso Peter Mutharikayo kuti akulephera chifukwa kuti akonze nyakanyaka akhazikitsa MCP ndi ntchito yayikulu kobasi. Kubwezeretsa chuma mchimake ni ntchito yayikulu. Koma ndi apempha Peter Mutharika asamutaye kabambe. Osati pa ndale yayi, but for economist, pa economy ya dziko la Malawi atha kuwathandiza. Awa ndi maganizo anga chabe.